Bon, نوصلوا للكالكول ليميت. بون شفنا الليميت تاع البولينوم. بون ريمارك على البولينوم ساعات مثلا الكلام ده يلقى باغ اكزومبل اف دي اكس ايكال 2 x 3 plus 2 plus 5 tiers racine de x هذه 5 وهذه 4 x3 plus x2 ويقول لك هذا بولينوم. دونك هنا بدنا فيها الرسيم ماهيش معاش بولينوم. خد بالك من البولينوم لازم ديما دو لا فورم اكس ان بلس بي اكس ان بلس سي اكس ان موان 1 اكسترا. باش نتعدوا تو الفونكسيون راسيونيل. فونكسيون راسيونيل يعني une fonction f de x, c'est de la forme p de x sur q de x, bien sûr avec q de x différent de 0. C'est une fonction rationnelle. C'est le quotient de deux polynômes. Bien sûr, le polynôme de noter une compte différente de 0. Bon, limite f de x هو باش تطبق عليه الرègle تاع البولينوم. دونك ناخذ ليميت دو بلو هو degré تاع المونوم دو بلو degré sur le monome du plus haut degré تاع الدينوميناتور. Bon, مثلا limite de 3x4 plus 2x2 moins x plus 1 sur 5x4 plus le moins x3 lorsque x tend vers plus l'infini. Bon, هذا يستعمل بولينوم. هذا بولينوم. Bon, limite تاع البولينوم هذا هو égal à limite. Bien sûr, il faut poser la condition, il faut que هذا soit différent de 0. Bon, égal à la limite de monome du plus haut degré. Donc, le monome تاع هذا plus haut degré sur هذا. Donc, égal à la limite 3x4 sur 5x4 lorsque x tend vers plus l'infini. Bon, on a fait la simplification. x4 x4 تبقى لنا égal 3 cinquième. Bon, تقول لي كوم جوج exposants. باش نشوفوا un exemple. Un autre exemple. مثلا limite 3x4 moins 2x2 plus 1 sur 2x3 moins x par exemple, plus 1, voilà, plus 4. Lorsque x tend vers moins l'infini. Bon, bien sûr, avec polynôme, donc limite à la fonction rationnelle, limite du monome du plus haut degré. Donc, c'est égal à limite 3x4 sur 2x3 lorsque x tend vers moins l'infini est égal, on simplifie par x3, mais 3 est égal à limite 3 demi x تقع الفوق. Lorsque x tend vers plus, x tend vers moins l'infini. Bon, ça donne 3 demi fois x tend vers moins l'infini fois moins l'infini. Donc ça donne moins l'infini. Règle de signe. تاخدوا بالكم من الريجل دي سين. كو جات هنا نيجاتيف ونيجاتيف يعطي بوزيتيف. Bon, نزيدو un autre exemple. Limite de 5x3 moins 2x carré plus 1 sur 3x4 moins 2x3 moins 1 lorsque x tend vers moins l'infini.
كيف ناخذ مولون دو بلو دوغري هاكا اوردوني دونك ناخذ هذا على هذا est égal à la limite de 5x3 sur 3x4 parce que x tend vers moins l'infini. On simplifie par x3, x3, ça donne limite de 5 sur 3x. تبقى x l'autre. Parce que x tend vers moins l'infini. نحينا x3 تبقى x au dénominateur. Égale 5 sur 3, normalement fois moins l'infini. X tend vers moins l'infini. Ça donne 5 sur 3 fois moins l'infini, moins l'infini. 5 sur moins l'infini, ça donne 0. 5 sur moins l'infini, ça donne 0. Bon, tu te quand j'ai par exemple, bon, quand j'ai moins 5 moins 5 moins 5 moins 5 moins 5 ça fait كيف 0 يعني هنا راك ديسيني 0 بلس ولا 0 موان المهم 0 هنا. Bon, ان شاء الله ثم افاده وميرسي اي بون ترافاي.